hay norte en Veracruz, pero vamos acá en el bulevar porque hoy hay un medio maratón nocturno. Ya están por salir, salen a las 6 de la tarde, faltan como 5 minutos, ¿no? Si distorsiona el sonido es porque está reciendo mucho el viento. A lo mejor se va a escuchar un poquito medio raro, ¿sí? Pero es por el viento, porque ya estamos teniendo ráfagas bastante fuertes. Parece que ya vienen los primeros competidores. Me parece. Vamos a ver. Ya vienen aquí los primeros competidores. Yo creo que es del medio maratón, que son los primeros que iban a salir. Luego hay de categoría de 14 kilómetros y luego una de 8 kilómetros. Ahí nos vamos encontrando todos. Ahí vienen todavía más. Este es medio maratón. Imagínense, nocturno y con viento del norte. No, cero sol para que los agote. Vienen todos. Tienen que ir hasta prácticamente todo el bulevar, se juntan con el de Boca del Río, llegan hasta el final y regresan para hacer los 21 kilómetros. Ahí van. Wow, son muchísimos. Aquí ya son los últimos que se inscribieron al medio maratón. Me imagino que ya no tardan en salir los de 14 kilómetros y luego los de 8. Aquí los pescadores, un montón de tablitas. Yo creo que esas las tienen en venta a todos los que quieren venir a pescar y no traen nada. Les venden las tablitas. Aquí vamos llegando al malecón. Está fuerte el viento, está arreciando. Mire cómo se
Van a ver el rato cómo se hace cómo chocan el mar con los muros. Me imagino que hoy el puerto está cerrado, no entra ni sale ningún barco. No sé si esta es la otra categoría que ya los lanzaron, de 14 kilómetros nada más, de 8, no sé cuál sea. Son categorías donde recorren menos cantidad de distancia. Pero aquí ya son muchísimo menos, no sé cuál sea. Vamos a llegar todavía hasta el malecón, hasta el paseo, es donde está la salida y la meta. Pues ya aquí llegando al malecón, el muelle, otro de esos enormes barcos que traen que llevan más bien vehículos. Pues ya viene aquí el primero, no sé si este chavo es del medio maratón, no sé, muy pronto viene otro. Sí. No ha llovido ya, pero entró el viento del norte, para que refresque un poco. Así está hizo varios días de calor, pero bueno, que vinieron esos 6 días de lluvia, sí nos afectó bastante. Y ahorita pues hoy sábado, domingo y lunes va a estar el calor prolongado. Me moví un poco, allá está la meta, pero me moví un poco porque está muy oscuro y no se alcanzan a ver los competidores. Está mejor, por lo menos se alcanzan a ver quiénes son en un momento dado, porque ya estaba todo muy oscuro, no se veía nada. Nada. Hay otros dos competidores. Yo creo que lanzaron a todos los grupos y esos que están regresando pues deben de ser los de la carrera corta de 8 kilómetros nada más, porque están regresando muy rápido, ni siquiera eran 20 minutos, eran creo que deben haber sido los de 8 kilómetros. Así que va a estar para el rato que van a regresar los de medio maratón. Estos deben ser los de 8 kilómetros. Deben ser los de 8 kilómetros. Mínimo otros más. Sí, están regresando muy rápido. I heard you got some bad news. The doctor says a year or two, but I believe in miracles. Have you ever seen a small tree
sprouting up through concrete, because I think that's what you're gonna do. If you ever need my help, then I would come running from the back room. I would do anything to save you, honey. The moment you feel unwell, I need you to call out from the darkness. We can go back to before it all started. I heard you saw a hail of gunfire, and not everybody made it home. Lately all you do is run in place, having trouble finding meaning, and I can see which way you're leaning. But I'll be damned if I just let you fade. If you ever need my help, then I would come running from the back room. No, tiene que chatear primero antes de llegar. Me mandó un mensaje, ya voy llegando. La animación. A la motocicleta, así que va a tener lugar de la categoría de 14 kilómetros, ¿no? Está fuerte el viento, ¿no? Está recién.
remembering all of those nights beneath the window frame. Don't know why we keep going running around in the same place. Can't decide. Live my life on the ground or in outer space. Memories keep me waiting for you. Keep me waiting for you. Leave with me to the stars above. No, no creo que salgan ahorita. Ya no sabemos quiénes son quiénes, qué categorías son. Hay que estar viendo que van llegando. Vamos a empezar a caminar hacia la casa. De todos modos, nos vamos a ir encontrando a los competidores en el camino, porque todavía faltan muchísimos de los que fueron al maratón, a medio maratón. Ya parece ser que llegaron los primeros hombres, pero todavía no llegan. Pues ahí vamos. En el bulevar ahí no lo vamos a ir encontrando. El puerto, miren, hielos. Se reparan los barcos. Eso normalmente se los he presentado en el día o en la mañana. Ahorita está en la noche, todo iluminado. La residencia naval. Normalmente cuando los pasos están llegando, están limpiando. Y acá, bueno, acá vienen competidores. Como les decía yo, ahí nos vamos a ir encontrando a varios de ellos. Creo que es la del medio maratón. Me parece que ahí van las motocicletas y el patín la van acompañando. Me imagino que debe de ser la que viene en primer lugar. Ya están empezando a llegar los del medio maratón, me imagino. Aquí ya vamos terminando el bulevar, bueno, el malecón, perdón, para entrar al bulevar, meter mar y tierra. Están cerradas las calles por el mismo evento que estamos viendo. Y acá está el muelle de la Armada. Vean ustedes cómo está el mar ya de aquel lado. Está volando el sombrero. Helados.
repartidores. Yo digo que nos íbamos a ir encontrando aquí en el camino. Viene más allá atrás. Nosotros vamos aquí en la Plaza del Migrante. Ya todo esto ya lo conocen ustedes, si han visto mis videos. Hay un video por ahí donde les explico de cada una de las estatuas que están ahí, o de los monumentos que son. Tóquenlo por favor para que los vayan, para que sepan de qué se trata esto. Aquí esta plaza tiene para descansar, para correr, hasta también para patinetas, que aquí hay un chavo que está con una patineta. Como hay unas partes aquí elevadas, las ocupan para usar. Miren. Esperando que no afecte la luz de la motocicleta. ¿Cuál categoría? ¿Quién sabe? ¿Quién sabe cuál es? Pero ya están también ellos en la etapa final. Entonces vamos a pasar aquí adelante, donde hay unos helados. Un helado en el patio. Allá adelantito están. Creo que es el silbido de un barco, pero no sé por qué. Es que no ni sale ni entra ninguno. Qué raro. Para anunciar algo, para llamar la atención. No hay nada ahí. Un pequeño grupo ya de ahorita pues no hay problema, porque como está cerrado el bulevar, todo el bulevar, pues puede uno con confianza cruzar. Mamey y mango, ¿no?
Este yo lo pedí de vainilla y chocolate. Aquí en el bulevar siguen llegando corredores. Nosotros vamos a pasar un ratito aquí viendo unos heladitos. Vale. ¿No? Pues ya ahí necesitamos de una nieve. Ahí tiene güero. Ese nombre porque a todos los que pasan le dicen, hablándoles para que entren a tomarse una nieve, todos le dicen güero, sea del color de piel que tenga. Y eso es lo cómico de aquí, porque ya se le quedó la piel, güero. Todavía vienen varios corredores. Varios. Todavía les falta como un kilómetro. De verdad que hace rato que venimos, menos que aquí en la plaza de Ministerio, también a Templete, y había un grupo musical que está tocando ahorita ahí. Estamos llegando por ahí. Cerraron el bulevar, pues los restaurantes un poco vendieron ahora y algunos ya están cerrando, y las nieves ya están cerrando ahorita. Normalmente cierran a medianoche, pero no sé si ya no. yates. Vamos despacio. Y acá todavía varios corredores que van a su ritmo. Se quedaron atrás, pero porque van corriendo a su ritmo. No se ve, la mayoría no se ve cansado. Y sobre todo
cuando dicen que si está cansado y que no, todavía puedo hablar. Sí, todos pueden hablar. Es un puesto de hidratación, ya es el último puesto antes de llegar a la meta. Los niños contribuyendo para entregar un hidratante o agua. Ese letrero desde allá arriba, el rojo. Es somero. Pues aquí ya llegando a Villa del Mar, ya adelantito vamos a cruzar para llegar y entrar hacia mi casa. Entonces yo creo que aquí ya damos por terminado este video. Espero que les haya gustado. Es otra actividad distinta a la que normalmente hago y sobre todo también en otro horario nocturno. Así que pásenla bonito. Si no se han suscrito, suscríbanse. Es gratis. Denle like al video, compártanlo si es posible. Y bueno, disfruten lo que les presento. Nos vemos en el siguiente video. Sale.